Óvenju slæmt og langvarandi norðanóveður er að skella á og varir í vikunni um mestallt land. Líklegt er að færð á vegum spillist. Sumarblómum er bjargað í hús og bændur hafa tekið kindur og lömb inn. Tveir forstjórar ríkisstofnana snúa aftur til vinnu eftir langa og stranga kosningabaráttu. Annar frambjóðandi segist þurfa mánuði til þess að jafna sig. Unnið er að því að opna fleiri leiðir til Grindavíkur. Vegagerð yfir nýrunnið hraun er í fullum gangi og til stendur að koma rafmagni á bæinn síðar í vikunni. Mexíkó kaus hér konu sem forseta í fyrsta sinn í sögu landsins. Hún heitir því að draga úr morðtíðinni í landinu. Yfir 30 frambjóðendur til sveitarstjórna voru drepnir í kosningabaráttunni. Alþingi kom saman í dag eftir hlé vegna forsetakosninga. Í þingsal var fyrirspurn beint til dómsmálaráðherra valdbeitingu lögreglu við mótmæli félagsins Íslands-Palestínu fyrir helgi. Á sama tíma var mótmæl fyrir utan. Gott kvöld. Vonskuveðri er spáð um mestallt land næstu daga með hvassviðri, slyddu og snjókomu. Bændur hafa hýst lambfé og sumarblómum er bjargað í hús. Þá verður fjallvegum fyrir norðan lokað í kvöld. Ágúst Ólafsson er norður í Aðaldal. Útlitið er ekki gott. Nei, það er alls ekki gott og veðurspáin er hálfskuggaleg og eila verst hvað spáði vonduveðri í marga daga. Þetta kemur líka á versta tíma og við höfum hitt fólk í dag sem hefur þurft að bregðast við svona með ýmsum hætti. Við annars heimsóttum við garðyrkjubónda á Svalbarðseyri og honum leist ekki vel á spána. Það hefur gengið á með dimmum jeljum í mestallan dag og víða er orðið grátt í byggð sem liggur hve hæst. Ferðamönnum í miðbænum á Akureyri leist ekki á blikuna í morgun og fjallvegir eru orðnir heldur vetralegir. Enda biður vegagerðin fólk að fylgjast vel með veðurspá og færð áður en haldið er á fjallvegi. En blóma á matjurtaræktun stendur nú hve hæst og þá er þetta ekki rétt að veðrið. Það var alltaf ekki gott en maður séði ýmislegt sko áður. Og þetta hlýtur að útleiðast einhvern veginn. Þarftu að taka inn plöntur? Já, eitthvað. Það er viðkvæmasta. Ef frostið fer niður fyrir 2 stig, segir hann ástæðu til að óttast útiplönturnar og eins ef leggst á þar þungur snjór. En hann á nú ekki vona svo slæmu. Þetta verði frekar slitta. Og hérna skjól, þannig að það er ekki mikið hætta á rokskemmdum. Það er skjól fyrir norðanáttir. Hérna ertu komið inn, hérna, þetta er viðkvæmstu tegundur eða hvað? Já, viðkvæm fyrir sko slegun undan snjó eða svoleiðis. En það kemur alltaf aftur og blómgast bara aftur síðar. En það kaupir engin plöntur þegar veðrið er svona? Salan verður engin á meðan sem þetta er mestu söludagarnir sko á árinu og auglýsingar fara fyrir bí kannski. Já, þetta er ekki gott útlit og við erum búin að koma okkur fyrir hérna í bænum Presskvam í Aðaldal. Við erum komið hér inn úr veðrunu og sagði þau bóndu er hér hjá mér. Er sauðburður búinn og voruð þið komið með lömb út um túnið eða hvað? Já, sauðburður nánast búinn og það var allt komið út. Allt komið út þá svo grenglaus. Og komið þið öllu í hús? Já, komið öllu í hús. Tók langa tíma og hérna, já. En þetta er vonsku veður framundan og mér heyrist það á þér og sagði mér að þú hefur alltaf séð að vera. Nei, þetta er langversta spá og það ógeðslegasta hrett held ég og langvinna sem stendur fyrir dyrum og maður hélt að er þið rigning hérna í dag en það er bara komið snjókoma, það fer alltaf komið snjó held ég. Þannig að þetta lítur ekki vel út, heldur að séu komin einhverstaðar fé upp á heiðar, upp á fjöll? Nei, held ég ekki. Takk fyrir það kjærlega. Og við ætlum að skipta til Rúnars Reynisson sem er austur á Héraði og hann fór í Skriðdalinn í dag og hitti einmitt bónda sem var að bjarga kindum og lömbum og hús. Á bænum Haugum í Skriðdal eru Sveinn Vilberg og smalatíkin Lissa að sækja fé sem hefur gengið á túnum steinsnar frá bænum. Hægri! Kindurnar vilja vera úti og vita ekkert hvaðan á þær stendur veðrið. Já, það er aðalega bara sem verði ekki ókalt í þessar úrkomi. Með þessar leitu hríð sem er spáð, þá er mikið hætta á júfubóndu.
maður er öllum þessum gríðarlega þessari vindkælingu og hérna og þær eru náttúrulega ekki að beita sér og ekki með fullan kviða góðu heyi þegar það er kannski skafrenningur eða bleytur við. Bændur á Austurlandi sem fréttastofa ræddi við voru margir annað hvort að setja fé á hús eða smala heim að bæ og eru tilbúnir að setja inn í kvöld. Sum staðar er viðbúið að lítið pláss verði í húsum þegar bæði fullorðið fé og lömb eru komin inn. Og hávaðin er mikill í húsunum en deru skepnurnar ekki hrifnar af inniveru. Sveinn Vilberg ætlar ekki að bíða, heldur sofa rólegur í nótt. En þessar eru ekki hrifnar að þau kom inn, það er ekki dórið að það er í hérna, allavega ekki ennþá. En það er léttar að hýsa það núna í góðu veðri heldur en í nóttum þrefandi snjóbíl ef það verður þannig. Kristín Hafnarsdóttir, það er búið að lengja í veður viðvörunum sem að eru í gildi og það þarf jafnvel að bæta við fleirum síðar í vikunni. Já, það er öflug lægð norðaustur af landinu sem er að nálgast okkur og dýfkar. Þannig að það verður nokkuð stífur straumur af úrkomu og vindi úr norðri og svo kemur ný bylgja að öllum líkindum inn í þetta veður á fimmtudaginn þannig að það verður enn verra veður aftur á fimmtudag en sennilega örlítið hlýra. En hvað er það sem orsakar þetta vetrar veður á þessum árstíma? Þetta hefur nú gerst áður að koma norðan rétt svona á vorin, seinni í maí og byrjun í júní. En það sem óvenjulegt núna hversu lengi þetta stendur. Þannig að viðvaranir eru fyrst og fremst út af því. Mm-hmm. En það er landsleikur annað kvöld, Ísland-Austurríki. Hvernig viðrar til fótboltaiðkunar í Laugardalum annað kvöld? Þá viðvaranir sem eru gefnar út fyrir höfuðborgarsvæði verða hættar að vera í gildi. En það verður áfram hvöss norðanátt, sennilega þurrt, en hitinn ekkert mjög hár, svona 4-5 stig. Þannig að það betra að klæða sig ef þú ætlar að horfa á þann leik. Já, höfum það í huga. Takk fyrir þetta, Kristín. Virknin í eldgósinu við Sundhnúksgíga er stöðug. Unnið verður að því að koma rafmagni aftur á Grindavíkurbæ og í dag var byrjað að leggja vegi yfir hraun. Talandi um holrými. Aha, ymmi. Væri nú verra að lenda með fótinn hann núni. Já, það væri sorglegt. Já. Verulega hefur dregið úr virkni eldgossins síðan það hófst með krafti á miðvikudaginn í síðustu viku. Virknin hefur verið stöðu undanfarið og það er ekkert sem bendir til þess að gosinu fara að ljúka. Enn er virkni í þremur gígum. Hrauntjarnir hafa myndast út frá rennslinu til suðurs og gætu brotist fram með afli á næstu dögum. Vísindamenn og viðbragðsaðilar fylgjast til grannt með þeim. Rafmagn fór af Grindavíkurbæ þegar hraun flæddi að loftlínu frá Svartsengi þannig að kviknaði í henni. Síðan þá hefur verið rafmagnslaust í bænum og fyrirtæki sem starfa þar hafa þurft að keyra á kostnaðasömum varaaflgjöfum. Reiknaðir með að rafmagn verði komið á síðar í vikunni. Hraun flæddi yfir vegi í síðustu viku og aðeins er fært í og úr bænum Suðurstrandaveg. Í dag var hafist handa við að leggja vegi yfir nýja hraunið. Við ætlum að byrja á svo sem að nýta þetta sem vinnuveg en gerum þá ráð fyrir að við getum nýtt þetta sem bæði flóttaleið og mögulega lagfært þetta það mikið að við getum haft hérna bara akveg yfir eins og við höfum gert annars staðar í þessum atburði. Þannig að þetta er svona fyrstu skrefin, það er að grófi jöfnu við hérna yfir og svona lagfæri með aðeins til eins og við getum. Bæði er verið að leggja vegi þar sem hraun fór yfir Nýjasveg og á Norðurljósavegi að Bláa lóninu. Þetta er heilmikið verk. Jú, þetta er gríðarlega mikil vinna, jú, vissulega. Svo sem eins og hér og í þessum varnagörðum sem hér hafa verið gerðir. Úf, þetta er bara... Já, þetta er alveg sjóðandi. Þetta er sjóðandi. En það er náttúrulega nokkur 100 gráður bara hérna, sennilega bara metir undir okkur. Já. Hvenær gerið þið ráð fyrir að þetta verði tilbúið? Ég myndi nú halda svona miða við hvernig þetta hefur verið að ganga hjá okkur og það verði nú bara núna, já, í vikunni þannig. Tveir forsetaframbjóðendur snúa aftur til starfa sem forstöðumenn ríkisstofnana eftir að hafa tapað kosningum. Þá segir annar framboðandi að rík þörf sé á nýju stjórnmálaafli hér á landi, sjálfur þurfi hann mánuði til þess að vinna úr lífsreynslunni. Forsætisráðherra segir baráttuna hafa verið skrautlega á köflum. Halla Hrund Logadóttir snýr aftur til starfa sem orkumálastjóri á næstu dögum og hvílist eftir langa og stranga kosningabaráttu. Helga Þórisdóttir sagði við tölum í dag að kaldur veruleikinn tæki nú við. Hún snýr aftur sem forstjóri persónuverndar á morgun. Aðrir frambjóðendur sinna áfram sínum störfum eftir því sem fréttastofa kemst næst, fyrir utan Katrínu Jakobsdóttur sem sagði af sér sem forsætisráðherra í byrjun apríl og svo Arnar Þór Jónsson sem segir framtíðina vera óskrifað blað.
Já, ég er fyrst og fremst þetta bara mjög þreyttur. Ég er eiginlega bara að jafna mig og ég sé fyrir mér að ég þurfi nokkra vikur í það. Hugsanlega einhverja mánuði að vinna úr þessu. Þetta var náttúrulega mikið lífsreynsla líka. Arnar segir þörf á endurnýjun flokka á Alþingi og hvetur sem flesta til þess að reyna fyrir sig þar og umbreyta því sem hann telur vera óheilbrigt ástand í stjórnmálum. Vilt þú þá leiða slíkt afl? Ég hef ekki hugsað mér það. Ég þarf að hvíla mig. Ég gæti hins vegar lagt stofnuninni sem slíkri lið. Forsætisráðherra Íslands segir nýjan forseta hafa fengið öfluga og sannfærandi kosningu. En hvað fannst honum um kosningabaráttuna? Þessi kosningabaráttu var, hún var alls konar. Ég meina hún var skemmtileg, hún var áhugaverð, hún var oft á köflum, fannst mér nokkuð skrautleg. Það var húmor í þessari kosningabaráttu, það var líka þung undir alda og alvara. Alþingi kom saman að nýju í dag eftir hlé vegna forsetakosninga. Arnar Björnsson fylgdist með umræðinni í dag. Arnar, fór þingið fjörlega á stað? Já, það megi nú segja það. Þingfundur stendur reyndar ennþá. En stjórnarandstaðan gagnrýndi harðlega að málefni í Íslandsbanka og ÍL-sjóðs yrðu tekið til annarrar umræðu vegna þess að fjármálaráðherrann Sigurður Ingi Jóhannsson var fjárverðandi. Og ég minni á að hæstvirtur fjármálaráðherra eru þetta ekki bara ráðherra. Hann er nefnilega líka formaður Framsóknarflokksins. Höfum við óskað eftir því að forseti færi máli þannig að fjármálaráðherra núverandi eigi þess kost að taka þátt í umræðunum. Og ég ætla með leyfi forseta að lesa hér upp og ræðu þingmanns frá því fyrir nokkrum árum. Þegar það er grundvallar ágreiningur milli óbreyttra þingmanna og framkvæmdarvaldsins að ráðherranna hlýtur að vera æskilegt að þeir tækju þátt í þessari umræðu. Og hér er ég hjartanlega sammála formanni Framsóknarflokksins Sigurði Inga Jóhannssyni. Nú, Guðrún Hafsteinsdóttir dómsmálaráðherra var spurð að því hér í dag hvort að hún stæði við yfirlýsingar sínar og ummæli það að lögreglan hefði brugðist hárrétt við í mótmælunum á föstudaginn. Við skulum hlusta á það sem að þar var sagt. Ég vil gefa hæstvirtum dómsmálaráðherra það að hún hreinlega vita ekki betur þegar hún lætur þessa vitleysu út úr sér og þar með gefinni tækifæri á að leiðrétta þessa afskræmingu á rétti borgaranna til friðsamra mótmála áður en lengra er haldi. Ég lagði áherslu á það í ummælum mínum helgina að Ísland er lýðræðisríki og í lýðræðisríkjum virðum við rétt fólks til tjáningar. Ef að lögreglan hefði ekki verið á staðnum þennan föstudagsmorgun að þá hefðu ráðherrar ekki komist á ríkisstjórnarfund né frá fundi. Neituðu ítrekað að hlýða fyrirmælum lögreglu og þarna sköpuðu eins og aðrir hafa orðið vitni að krefjandi aðstæðu lögreglu. Og meðan að þessi orðaskipti fóru fram, þá var mótmælt hér á Austurvelli. Mótmælendur létu vel í sér heyra. Hrópuðu, kölluðu, flautuðu, veifuðu mótmælaspjöldum og palestínskum fánum. Frjáls Palestína! Við erum komin endur að mótmæla aðgerðleysis, alþingis, vegna þjóðvorsins á Gaza. Og bara raunar framferði Ísraela í Palestínu allri. Við erum komin á 9. mánuð. Af þjóðarmorði. Mótmælin í dag fóru friðsamlega fram og það vilja mótmælendur líka meina að hafi verið raunin á föstudag. Lögreglan sýndi af sér einbeittan brotavilja og sprautaði piparspreyi yfir mjög mörg okkar. Okkur brá öllum mjög mikið því að við erum búin að vera í góðu sambandi við lögregluna og eins og ég segi, við erum búin að halda 50 mótmæli og það var ekkert svona þurft að gera. Og þarna, það var ekkert ofbeldi, það var engu kastað, þetta voru bara friðsam mótmæli. Það var farið með mig upp á spítala og þar sem ég fekk aðhlyningu og áverkavottar í kjölfarið. Lögregla var með örlítið aukin viðbúnað í dag með að við mótmæli sama hóps undanfarna mánuði. Eins og þú sér, þá erum við með svona bara 3-4 hérna fyrir framann og ef við þurfum meira, þá bara köllum við til meira. Ég ætla bara að vona þessi, þetta atvik á síðasta föstudag hafi bara verið eitthvað einstakt. Mexíkó kaus sér konu sem forseta í fyrsta sinn í 200 ára lýðræðissögu landsins í forsetakosningum í gær. Kosningarnar hafa fallið í skugga fjölda ofbeldisverka sem tengdust þeim. Það var ljóst fyrir kosningarnar að úrslitin yrðu söguleg. Tvær konur voru sigurstranglegastar fyrir kosningarnar.
Claudia Sheinbaum, fyrrverandi borgarstjóri Mexíkóborgar, og Xochitl Galvez, þingmaður. Sheinbaum vann með yfirburðum, fékk 60% atkvæða og varð fyrsta konan í sögu Mexíkó til að verða lýðræðislega kjörin forseti. Hún ætlar að taka til hendinni í velferðar, samgöngu og umhverfismálum. Seremos austeros. No regresará la corrupción ni los privilegios. No va a regresar el avión presidencial, ni las pensiones expresidentes, ni el Estado Mayor presidencial. Eins og hjá mörgum forverum hennar verður aðal viðfangsefni Sheinbaum að berjast gegn aukinni glæpatíðni. Frá því 2006, þegar stjórnvöld í Mexíkó lýstu stríði á hendur glæpagengjum, fór tíðni morða í landinu úr 10 á hverja 100.000 íbúa í tæplega 30 árið 2018. Tíðnin hefur aðeins minkað síðan, en engu að síður hafa yfir 30.000 morð verið framin árlega í Mexíkó síðustu 5 árin. Og þetta teygði sig inn í kosningarnar sjálfar. Auk forsetakosninga var kosið til þings, héraðsstjórna og flestra sveitarstjórna í gær. Öryggisgæslan var afar mikil vegna tíðra ofbeldisverka og ekki var vanþörf á því ráðist var á nokkra kjörstæði. Yfir 30 frambjóðendur voru drepnir í kosningabaráttunni og 100 frambjóðenda fengu lögregluvend vegna hótana. Pánico, miedo, pensé que me iban a perseguir, pensé que me querían matar, pensé que no iba a volver a ver a mis hijos. Cada grupo de la delincuencia organizada tiene a su propio candidato. Le resulta más redituable hacerlo en municipios porque la policía municipal es prácticamente inexistente. Sheinbaum stefnir á að koma morðtíðninni úr 25 á hverja 100.000 íbúa í 19 til ársins 2027, meðal annars með sérstökum verkefnum til að koma í veg fyrir að ungt fólk gangi í glæpagengi. Í því samhengi bendir hún á að morðtíðni hafi minkað helming í Mexíkóborg meðan hún var borgarstjóri þar. Gagnrýnendur segja hluta af skýringunni þá að fjölmargir sem hafa horfið þar hafi líklega verið myrtir. En næstu ár leiða í ljós hvort Sheinbaum tekst ætlunarverk sitt. Fyrrum knattspyrnumaðurinn Kolbeinn Sigþórsson var í héraðsdómi Reykjaness í dag sýknaður af ákæru fyrir kynferðisbrot gegn barnungri stúlku fyrir 2 árum síðan. Bótakröfu gegn Kolbeini var líka vísað frá. Hann var ekki viðstattur dómsuppkvæninguna. Dómurinn var fjölskipaður og það undantekning í málum eins og þessum. Hann var skipaður 2 embættisdómurum og sálfræðingi. Að mati dómsins var margt á huldu aðstæður og málsatvik og framburður móður stúlkunar þótti ótrúverðugur. Já, hann hefur staðfastlega neita sök frá upphafi, mætti til lögreglu og gaf þar greinargóðan framburð. Hann veitti liðsinni við rannsókn málsins, getur upplýst það að hann afhendi raftæki sín til skoðunar og annars slíkt og það hefur ekki strandað á honum við þessa mál með þess. Heimsöfin hafa aldrei mælst eins heit og í fyrra. Bráðunum jökla hefur hækkað yfirborð sjávar 9 cm á 30 árum. Breytingarnar í hafinu við Ísland gerast hraðar en áður, segir sviðstjóri hjá Hafrannsóknastofnun. Það sem að kemur kannski óvart í þessari skýrslu og þannig dregna saman upplýsingar víða að sem sýna það svart og hvítu að í síðustu 20 ár þá hafa breytingarnar sem við erum að sjá, loftslagsbreytingar, súrnun sjávar, annað, þetta er að verða miklu hraðara. Skýrslan sem Hrönn vísar til er skýrsla Alþjóða hafræði nefndarinnar ástand hafsins sem kynnt var í dag. Fleira er tínt til. Talið er að 1,1 til 4,9 milljónu tonna af plasti séu í hafinu. Hrönn segir erfitt að sjá fyrir áhrif súrnuna sjávar og lækandi hitastigs á nytjastofna við Ísland vegna þess hversu margþætt álagið á vistkerfið sé en loðnan hafi verið að færa sig. Og það er loðnubrestur nú í ár. Erfitt að búa til beinar tengingar við loftslagsbreytingar af því við erum á mjög sérstöku svæði þar sem er mikill breytileiki í hafinu náttúrulega. Viðkomubrestur gæti verið framundan hjá stofnum sem eru mikilvægir í fæðukeðju fiska, til dæmis þorsks. Það er bara áhætta á því að þessar fæðukeðjur fara bresta eða verði fyrir skaða vegna loftslagsbreytinga og súrnunar sjávar mögulega og bara álags almennt. Bændur í Frakklandi og á Spáni lokuðu þjóðvegum sitt hvorum megin landamæranna í mótmælaskyni í dag. Tilgangurinn var að minna á kröfur þeirra afnám skatta og vernd fyrir eigin framleiðslu fyrir Evrópuþingskosningarnar í vikunni. Bændurnir söfnuðust saman á flestar landamærastöðvar til að tefja fyrir umferð. Í byrja tú við vestanverð landamærin lögðu franskir bændur risa borða á veginn og hétu því að vera þarna yfir nóttina. Og við stöðina í Pertús, austast á landamærunum, höfðu spænskir bændur komið upp skilti sem ástóð óhæf ríkisstjórn til sölu, bændur, krossfestir.
Kröfur bændana eru að auka sköttum á dísilolíu og annað jarðefnaeldsneyti sem nýtt í landbúnaði verði aflétt og að bændur fái vend gegn ódýrum innfluttum landbúnaðarvörum sem ekki lúta sömu reglum og þær evrópsku. Estamos pasando una época muy mala. Nos traen mucho producto de fuera a bajo coste, a nosotros nos suben los impuestos del gasoil, los productos, nos traba de más burocrático. Que nos hagan un poquito de caso, menos burocracia, que los precios sean justos, que lo que no sean producto de la de Unión Europea tengan las mismas condiciones que nosotros. Tilefni mótmælana að ná eyrum frambjóðenda til Evrópuþingsins. Kosið verður í það í vikunni. Þessi mótmæli eru aðeins þau fyrstu í röð mótmæla evrópskra bænda þessa vikuna. Þá komum við að kynna okkur hvað verður í Kastljósi kvöldsins, Guðrún Sóley. Einmitt, við ætlum að taka okkar snúning á forsetakosningarnar og rýna aðeins í skoðanakannanir. Það orðið ljóst núna að það mældu nákvæmlega þær hreyfingar sem átt sér stað á lokaspretti mælinga og það raungerðist allt saman á frekar nákvæman hátt í kosningunum. Ég ætla að ræða við hana Margréti hjá Maskínu sem er framkvæmdastjóri þess fyrirtækis og mældi þetta allt saman. Síðan tölum við popstjörnur tvær, Bríeti og Birni sem nýverið gáðu plötuna 1000 orð. Einmitt það, fylgjumst með því, takk fyrir það. En fyrst ætlum við að kynna okkur hvað Helga Margrét Höskuldsdóttir býður okkur upp á í íþróttunum í kvöld. Íslenska kvennalandsliði fótbolta mætir því austurríska í undankeppni EM annað kvöld. Liðin gerðu jafntefli á föstudaginn var, en sigur á morgun getur komið Íslandi í afar góða stöðu í undanriðlinum. Opna bandaríska meistaramóti kvenna í gólfi lauk í Bandaríkjunum í gærkvöld, en mótið annað risamót ársins í kvennaflokki. Við förum yfir Kópavogsslaginn sem var í bestu deildinni í gærkvöld og ýmislegt fleira í íþróttum eftir fréttir. Og þá var ekkert eftir nema að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Óvenju slæmt og langvarandi norðan óveður að skella á og varir í vikunni mest allt land. Líklegt að færð á vegum spillist. Sumarblómum bjargað í hús og bændur hafa tekið kindur á lömbin. Tveir forstjórar ríkisstofnana snúa aftur til vinnu eftir langa og stranga kosningabaráttu. Annar frambjóðandi segist þurfa mánuði til þess að jafna sig. Unnið að því að opna fleiri leiðir til Grindavíkur. Vegagerð yfir nýrunnið hraun í fullum gangi og til stendur að koma rafmagni á bæinn síðar í vikunni. Mexíkó kaus sér konu sem forseta í fyrsta sinn í sögu landsins. Hún heitir því að draga úr morðtíðinni í landinu. Yfir 30 frambjóðendur til sveitarstjórna voru drepnir í kosningabaráttunni. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúv.is uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma lokið. Verið þið sæl.